No an no kënne mer méi, wou ee ka vläit méi Optiounen hunn. Mol gespaant wéi dat elo weidergeet. Ech sinn den Yannick, ech sinn 18 Joer al an ech maache meng Léier als Peinture hei bei Merbag. Bis elo sinn ech ganz zefridden hei, also näischt ze bemängeln. Also ech hu gäre mat den Autoen ze schaffen, also ech si vu klengem un sinn ech gewinnt un den Autoen an jo dat huet sech esou entginn. De fäerdege Produkt ze gesinn, wat ee kann alles un de Karosserie maachen, vu Faarf, vu Preparatioun, vun allem drum und dran, ass dat mécht mer mega Spaass. Also ech hu scho vill vu Merbag héieren, bis elo hunn ech nëmme Guddes héieren an jo d'Klima bis hei ass gutt, versti mech mat de Leit an gëtt näischt méi do iwwer ze soen, et ass top hei. Hei gëtt ee gutt geléiert, et ass grouss hei, et ass e grousst Unternehmen. Also ech géing gär nach hei bleiwen, also dat steet fest. So ech maache lo déi éischt Léier hei an ech krut scho vu mengem Chef gesot, datt ech kann den nach eng Léier drunhänke fir Débosselage. Kritt bei net all Chef sou eppes gesot.